informacja od wczoraj, także niestety Nie, zabiera to pan to. понятно, вчора była informacja, że będzie zamknięty. No, a zamknęli chyba wcześniej, czym 10. No to podpisamy, także nic nie poradzimy, widzi pan, tak jak wszyscy zawracamy. Tak nikt nie robi. Pewnie zaraz się znajdzie ktoś. No, все, mam to Ja z tego auta. Z tego auta, no to wie pan, trzeba zawracać. To przejście zamknięte już jest, także. Та повинно було бути замknięte z 12, przyjechali 10. Tak, proszę pana, ale proszę mieć na to uwadze co to, że jeszcze tam, jak pan przyjechał, to jakieś samochody były tam, także... Bezpiecznie pan, dawaj. No spokojnie, także nic na to nie poradzimy, tak jak wszyscy po kolei Nie, no bo tak zawracacie. nie może бути, Proszę неможливо. pana, to nie do mnie te pretensje. Було написано на всіх сторонах інтернетових, це з 12. Przyjechali 10, to musi wyglądać tak. Ostatnia maszyna, Pana, 12. ja nie odpowiadam za to, co się dzieje na przejściu granicznym, ja jestem policjantem, także... Ja rozumiem, A już jest... ale ja nic niczego nie zrobił, dlatego żeby mnie nie wpuścili na Powolutku Białoruś, tak? wsiadamy i wyjeżdżamy, Gdzie także... muszę teraz jechać? Na Terespol. No teraz pan... Także kto mi tamtędy, zapłaci, to najbliższe przejście. No proszę pana, na pewno nie ja. Idziemy aż do samego końca, każdy pojazd poinformować. Dobry. Od godziny 12 najbliższy dostępny jest w Terespolu. Ja rozumiem, aczkolwiek godzina 12 wybiła i tędy panowie nie przejedziecie. Na pewno. Dobrze, do widzenia. Drodzy Państwo, od godziny 12 przejście na Bogdownikach jest zamknięte, także trzeba się zawrócić najbliższe dostępne w Terespolu. Do widzenia.